wabarakatuh. Saya akan menerangkan bagaimana cara membuat di top 4. Pertama, siapkan alat-alatnya dulu. Di ring 12, ring 12-14, filler, pengin, temples, lalu di 14. Pertama, buka dulu tutup motor. Apa sih? Lagi apa, Mbak? Lalu kita putar. Untuk mendapatkan top 4, coakan power sengkol harus dinolkan, time 0. Sudah 0 dan indikatornya belakang rotor berada di busi nomor 2. Lalu buka tutup kepala silinder. Dibuka, taruh di rak nomor 2. Bukan ring 12 ingin filler. Setel di X dan in. X 30 mm. Cari di dapat hingga agak rapat dan agak longgar, jangan terlalu rapat. Bukan. Ininya 20 mm.
Ini saya filternya di lompat dan filternya di X in loncat 1 X. Taruh ini kayaknya gitu. Ya, seperti itu. Level clap. Kita tutup balik. Tutup kepala filter. Pasangkan dengan mesin D14. Lalu pasang lagi untuk distributor. Kita coba nyalakan. Ya mungkin itu sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.